Eku gbɔgbɔwo be yɔyɔ. Et nous allons beaucoup prier parce que cette nuit sera l'invocation des esprits de mort. Eye eku gbɔgbɔwo dza wɔ dɔ eko wodza woko wodza hu eko wodza kpe wo be woawɔ dɔ na pe wɛlɛ wo be pe ɖeka egbe wodza hu wo. Et les esprits qui seront invités à travailler à partir d'aujourd'hui jusqu'au 10e mois de l'année prochaine. C'est aujourd'hui. Ça fera vraiment un an. Ça fait un an. Ça fera un an. Ils vont exercer pendant un an pour renouveler encore ou non. Donc, ah, egbe, C'est aujourd'hui que ça commence. Nuwo le xixe ya me. Il y a des choses dans ce monde. Ke ne Mawu ve nu la susu be yia le gba ye. Et si Dieu ne te fait pas grâce, tu vas penser que le monde est seulement là ouvertement. Gake yiyam le gba o. Mais le monde n'est pas là ouvertement. Eyo. Ewɔ be ne mele nanewo kpɔ la me ko na nu sɔgbɔ. C'est le pourquoi je rigole tellement quand je vois certaines choses. Ŋɖewo le o le wɔ egbe ne dzava wɔ sɔa ɖe. Il y a des choses que tu fais aujourd'hui. Si les conséquences doivent venir dans le futur, Ne o nya be ŋɖe le o ŋdza te wɔ na Mawu kpamgbagble o. si tu sais qu'il y a quelque chose que tu ne peux pas faire pour Dieu, ne le dis pas. Manɔ gblɔe be dze tome ne ya kpɔ dɔn. Mais si tu le dis et que cela rentre dans ses oreilles, il faut savoir que tu as des problèmes. Mawu ne ve mia nu. Que Dieu nous fasse grâce. Gane dzi be wòva be yeava do gbe ɖa na ŋukpẽ gɛgɛ ko le ƒea be nuwua ne to tɔ na te dze ƒea me kudo dziɖuɖu. Mais non. Et je suis certain que tu es venu pour prier pour que l'échec et la honte qui sont dans cette fin d'année pour toi te passent à côté et que tu aies la victoire. Ye mu kan ɖe dzi be gbedodoɖa ya ŋdza fɔ. Et je suis sûr que Hein? cette prière, Ye mu kan ɖe be wòdza doe tsã kaka gbedodoɖa tsã la nya be wodoe. Et je suis sûr que tu feras cette prière jusqu'à ce que la prière elle-même sache qu'elle a été faite. Mawu be ɛ ku amen be gbe ne ɖi gbɔe miawu gbedodoɖa nu. Et que la voix de Dieu, sa voix de oui et amen résonne avant qu'on ne termine la prière. Mi dzagba do gbe ɖa ke be akpe gbɔgbɔ kɔkɔe be ne xɔ zi me na ŋɖe kpekpe ameno akpe gbedodoɖa roketo kaka miakpa. Amen. Ye ɖoe ŋuti tsã ne nɔ te gbɔe miakpa. Amen. Et nous allons encore prier que le Saint-Esprit vienne prendre contrôle de tout ce que nous allons faire, ton amen, tes prières, tes sacrifices, que l'Éternel prenne contrôle et que la réponse nous attende avant la fin de la prière. Do gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Prie dans le nom de Jésus-Christ. Prie. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa do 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 do. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne xɔ ɖoƒe gbãtɔ. Nu sia nu ke mi la wɔ. Ne gba nyi mi tsi ɖeka wɔ kui tsã, dzesi ɖe ne zẽ. Ne gba nyi mi tsi ame atɔ̃ wɔ tsã, dzesi ɖe ne zẽ. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Ƒo asikpe do gbe ɖa. Le Yesu be ŋkɔme mi do gbe ɖa le. Gblɔ be Yehowa. Ne nya ɖe la he mɔ alo ŋɖe la he mɔ be koe fa nyewo ma ɖi egbe wa, Yesu be hu ne mi nua. Et si c'est une situation qui. Et si c'est une situation ou une parole qui va empêcher que mes prières reçoivent des solutions, cette nuit que le sang de Jésus l'engloutisse. Ƒo asikpe na do gbɔn ɖa tsa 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 tsa. Acclame les mains, fais cette prière. Le hatakata brozaba. Bandala bazuki abadi abahata. Le hekasupata badi abadi. Kabodi abrahanda labale. Ikelebe zahata kudi abade. Rankanda gozi ambede. Mato kere. Ambade kerebi abaza. Kala kaluki abaziri abaha. Imbrabaza madelea. Ye ye keke be yanda la bazuka da badiaba. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Kenume na do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Ŋɖe kpekpe ke le anyi mɔxenua Yesu be hu ne ɖe. Et que le sang de Jésus Ŋɖe enlève toutes kpekpe choses ke le qui anyi sont un mɔxenu blocage. nu vɔ̃ ɖe ya. Ŋusẽ ɖe Que ça kpekpe soit ke la un be péché ou une abloqué puissance. exaucement na miabe koe fɔn zã ya. Alẽvia be hu ne miwo ya blime. Alẽvia be hu ne miwo ya Que le blime. sang de Jésus-Christ les engloutisse. Accusation be nyawo, nyasɔɖeame ŋutiwo, nyagbesesewo, ehua ne tutui. Do gbe ɖa. Do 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 do. Mɔxenu ɖe kpekpe Yesu be hu ne ɖe ɖa. Mɔxenu ɖe kpekpe Yesu be hu ne ɖe ɖa. Mɔxenu ɖe kpekpe. Prie. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Ƒo asikpe na do gbe ɖa. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Gblɔe ne ɖe ɖa, ne ɖe ɖa, ne ɖe ɖa, ne ɖe ɖa. Le Yesu be ŋkɔme mi do gbe ɖa le. Amen. Gblɔ be Yehowa Dieu éternel, le xɔse me. dans la foi, Ŋgba va Zion. je suis encore venu à Sion. Gbeƒã gaɖeɖi ku tɔtrɔ nye kpata. Ordonne ma délivrance et mon changement total. Le Yesu be ŋkɔme. Dans le nom de Jésus. Gblɔ amen ɖe dzi zetɔn. Amen. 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 Ŋɖe kpekpe ke xɔ agbe be safe be aɖɔli kuku safe be dzɔgbevɔ̃e le agbenye me. Toute chose qui a retiré la clé de la vie de mes mains et qui veut la remplacer par la clé du malheur et de la mort. Be nu sia nu ke ma wɔ tsakatsaka ku ku kpo be la nyea. Que toute chose que je vais entreprendre ne sera que la confusion. Egbe Aujourd'hui, ke le nyi 31. qui est le 31, Vɔsa ɖe kpekpe ke nu yɔ la xɔ. Tout sacrifice que ces esprits vont Egbe ɖe kpekpe recevoir, ko la xɔ. Tout ordre qu'ils vont recevoir, Ne zu gbedada ku vɔsa gigli. Que cela soit des ordres erronés, Ne zu gbedada ku vɔsa gigli la. Ma wɔ dɔ va kɛnyɛ gbɔ. Ces ordres ne vont pas œuvrer jusqu'à dans ma racine. Elabe woŋlɔ ɖi be nye ma ku o ma nɔ agbe. Parce qu'il est écrit que je ne mourrai pas, mais je vivrai. Aɖe gbeƒã Yehowa ƒe dɔmenyɔ le agbagbɔ be anyigba dzi. Et j'annoncerai la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Eku be dzesi be se ɖe kpekpe. Et toute loi de signe de la mort, Dɔléle ekutɔ. La maladie de la mort, Adzɔdodo kutɔ. L'entrepreneuriat de la mort, Edɔmawɔ kutɔ. Le non-emploi de la mort. Egbe. Aujourd'hui, Mede mi do le se ke mi sɔ nɔ tema be ŋkɔme le Yesu be ŋkɔme. Je vous enterre avec la même loi que vous avez pris pour m'enterrer dans le nom de Jésus-Christ. Ye m zã lɛvia be hu sɔ tu nu na mi yi mavɔ le agbenye be nyawo me. Et je vous ferme la bouche dans ma vie avec le sang de l'agneau dans le nom de Jésus-Christ Ɔ la te do éternellement. gbɔn ɖa kɔ adaŋ lo. Est-ce que tu peux faire cette Do gbe prière ɖa kɔ avec adaŋ do gbe ɖa violence? Do gbe ɖa do gbe ɖa. Deux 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 deux. Deux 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 deux. Deux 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 deux. Le Prie. kasata kabadi abrahata. Nyagbe ɖe kpekpe. Ŋɖe kpekpe ko sɔ wu nyuie le gbɔnye. Ŋɖe kpekpe ko sɔ wu amenuveve le gbɔ o. Ŋɖe kpekpe ko sɔ wu dɔ le gbɔ o. Ŋɖe kpekpe eku be se ko sɔ wu ame nyuiewo le ŋuti o. Egbe wa ne yi rɔ fifi dze le Yesu be ŋkɔme. Agbe ne da mɔ me. Le Yesu pe comme mi le do mi tɔ le zan se wa pe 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 trɔ sɔ le do mi do dans le tout do trɔ le du mi ku se ke mi zan sɔ tsi tre ɖe mi ŋuti mi trɔ le zan se wa trɔ sɔ le di mi ŋutɔ trɔ sɔ le gble mi ŋutɔ sɔ yi mavɔ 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 le Yesu Kristo be kɔme. Egbe ɖe kpekpe ke mi xɔ vɔsa ɖe kpekpe ke mi xɔ ɖe ŋuti nye ɖe ƒo nye me ŋuti ame veve nye ŋuti aɖu ɖevi ŋuti. Do ɖa, mawɔ do ɖa. Dɔ mawɔ dɔ mawɔ dɔ ne Ke zu nu na se do gbea gbegblẽ, ɖa. Ne zu vɔsa gbegblẽ ne zu vɔsa mawɔ dɔ ne zu vɔsa ke ma di gbe ɖo ne zu Do vɔsa gbe ke ɖa. ma wɔ dɔ gbe ɖo ne zu vɔsa ke Nya ma sesẽ ɖe kpekpe ko sɔ trɔ dɔ. Nya sesẽ ɖe kpekpe ko sɔ wu ame nyuiewo. Tsitretsitsi be gbe ne ɖe wo me. Tsitretsitsi be gbe ne ɖe wo me. Woŋlɔ ɖi be míako míanɔ agbe. Eya ta agbe mitsã mitsã gbe be míanɔ agbe. Aɖu ku dzi vana Yesu be vava. Ta le Yesu be ŋkɔme. Eku be nyafɔgbowo. Eku be gbegblẽwo. Eku be dɔlélewo. Eku be adzɔdodowo. Eku be hadodowo. N'o ya ʋlime kaba. Egbe le Yesu be kɔme mi le trɔe katã do Kawa ne so. mi le trɔe do ta Ame ɖe kpekpe ke da ŋe na ku be ne so mɔ nam ne so mɔ na míabe vevegbɔwo ne so mɔ na míabe dɔwo eye ne so mɔ na mia ŋutɔ ne kpankɔe mi na wo Yesu be ʋu mi mɔ ku Yesu be ʋu ne kpankɔ amewo ŋutɔ ne kpankɔ amewo ŋutɔ do gbe ɖa ne kpankɔ amewo. Mawɔ dɔ mawɔ dɔ mawɔ dɔ mawɔ dɔ ne kpankɔ ewɔ lɔ ŋutɔ ne kpankɔ gblẽ lɔ ŋutɔ ne kpankɔ eɖo lɔ ŋutɔ ne kpankɔ eɖo lɔ ŋutɔ le Yesu Kristo be gɔme eku ba ya ko dɔ ɖe yɔme na mi eku be nya gbe be gbe Ne kpankɔ ne kpankɔ ne kpankɔ ne kpankɔ wasikpe do gbe ɖa ne kpankɔwo. Aŋedɔn la ɖe kpekpe. Gbegblẽ be aŋedɔn la. Dɔléle be aŋedɔn la. Le Yesu be gɔme ne trɔ yi na wo ŋutɔ le Yesu Wasikpe na do gbe ɖa. Trɔ kpankɔ wo ŋutɔ eye kpata nyi safe. Kenume na do ye Kristo tɔ. Ko xɔ le mía si agbe be safe ko xɔ le mía si dɔli kuku na mi dɔli ku nukpe na mi dɔli ku gɛgɛ na mi le Yesu Kristo be kɔme mi trɔ le trɔ ta gu mi trɔ le trɔ ta gu nɛ mi trɔ le trɔ ta do gu nɛ mi trɔ le trɔ ta do gu nɛ le Yesu Kristo be kɔme o ŋkpɔ mi le ku be nɔnɔme. nɔnɔme ɖe kpekpe me o. Wokpɔ mi le ku be nɔnɔme ɖe kpekpe me o. Eku be vɔvɔli ɖe kpekpe. Eku le nɔnɔme ɖe kpekpe me. Eku le situation ɖe kpekpe me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me mi trɔ zu agbe. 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 Mi trɔ zu alẽvia ƒe ʋu. Mi trɔ zu agbe ke le alẽvia ƒe ʋua me. Mi trɔ zu agbe ke le alẽvia ƒe ʋua me. Le Yesu Kristo me ŋkɔ me. Be ame kewo sa vɔ, ame yiwo ƒo nu, ame yiwo ƒo ƒu ta, do gbe Do gbe ɖa. Wo ne ka hlẽ, wo ne ɖu nukpe, wo ne ka hlẽ, Tɔsikpe na doe ɖa. Ne trɔ kpaŋkɔ wo ŋutɔ, ne trɔ kpaŋkɔ wo ŋutɔ, ne trɔ kpaŋkɔ wo ŋutɔ. Mi tutu eku be nuŋɔŋlɔ ɖe kpekpe, eku be dɔléle be gbe ɖe kpekpe. Mi tutu le míaƒe Le kewo me. Yesu be ŋkɔ me mi do gbe ɖa le. Amen. Ŋɖe kpekpe ke wu nyuie le agbenye me. Toute chose qui a tué le bien dans ma vie. Egbe 31 octobre ne ɖɔli sea bena nyuie ko wua ne trɔ xɔ agbe ne gbegble ke le agbea ne trɔ ku le Yesu be ŋkɔ me. Que aujourd'hui, le 31 octobre, change cette loi, que les bonnes choses qui sont mortes dans ma vie reçoivent la vie et que les mauvaises choses qui sont en vie en moi meurent dans le nom de Jésus-Christ. Nu gbegble ɖe kpekpe ko nyɔ le kuwo de le yɔwo me, aʋliwo me, ame veve ɖe kpekpe ko woyɔ. Toute personne qui me cherche, qui a été invoquée et qui, be ba fɔn ba va gblẽ nu le à qui on ŋutinye. donne la nourriture, de se réveiller pour venir me détruire. Mi do wo mɔ kple Yesu be ʋu fifi la. Nous les renvoyons par le sang de Jésus maintenant. Holy Ghost. Fire! Tɔsikpe na do gbe ɖa. Acclame les mépris. Et Yesu be kɔme mi to kira de nyaba me veve de kpekpe Lebraka ko ku sata vɔ. kabadia. Gake wole yɔ wo. Raka Le na wo zabade nuɖuɖu. ande de be de be de Le be na de be. wo zãnu. Le miɔ ta. Be ne woava gblẽ mi. Le Yesu be kɔme Ke mi me do na wo do mɔ. gbe ɖa. Le Yesu be kɔme mi do wo mɔ. Mi do wo mɔ kɔ ale miabe ʋu. Mi nya wo ku dzu. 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 Mi do wo mɔ. Le Yesu Kristo be kɔme. Mi nya wo ku dzu. Mi do wo mɔ. Le Mi nya wo ɖe dzunu le Yesu Kristo be kɔme. Mi nya wo ɖe dzunu le Yesu Kristo be kɔme. Mi trɔ ta do gu na wo. Mi nya wo ku zo. Do gbe ɖa. Ne ba ame vevewo, enɔ kpadzitɔ kpadzitɔwo. Wobe nya Ame gbe ne vevewo zu ko lanya. wo ku vɔ. Gake wole ɖo ɖe Wobe miɔ ɖoɖo ŋuti. ɖe kpekpe ko Etsi la ɖo. trɔ ɖo ɖe miɔ ŋuti. Ŋukpe be Etsi ɖoɖo la ɖe kpekpe. trɔ ɖo miɔ ŋuti. Le Yesu Ŋɔli be be kɔme ɖoɖo mi do gbe ɖa kpekpe. le. Mave me o. Ame Mave ti me o. sogbo be Mave ɖoɖo ɖe me o. kpekpe. Mave me o. Ne gbã. Mave me o. Gbã be Mi ne nya wo gbã. ku zo. Ne Mi gbã nya le wo dɔ ku nye zo. me. Mi nya Ne wo gbã ku le zo. adzɔ nye ŋuti. Mi nya wo ku Ne zo. gbã le Wole dossier nye kpankpa ŋuti. ame yewo ɖe Ne miɔ gbã le ŋuti. projet nye Wole ŋuti. kpankpa ame yewo Hey, ɖe miɔ nye ŋuti. ma tsi mɔtɔ Wole la. kpankpa ame yewo ɖe Ao. miɔ ŋuti. Le Woŋlɔe Yesu ɖi Kristo be ŋkɔme. be nye ma ku o. Il est dit Ma que je ne nɔ mourrai pas, agbe. mais je vivrai. Ma agbe me tsã be manɔ agbe. Do J'ai gbe ɖa. choisi la vie afin de vivre. Le Yesu be comme Agbe ŋtsã be manɔ agbe. Do gbe ɖa. C'est la vie que j'ai choisie afin de vivre. Deux, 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 deux. Prie, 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 prie. Deux, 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 deux. Prie, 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 prie. Agbe ŋtsã be manɔ agbe. J'ai choisi la vie afin de Agbe vivre. ŋtsã be manɔ J'ai agbe. choisi la vie afin de Agbe vivre. ŋtsã be manɔ agbe. J'ai choisi la vie afin de Agbe vivre. ŋtsã be manɔ agbe. J'ai choisi la vie afin de Agbe vivre. ŋtsã be manɔ agbe. J'ai choisi la vie afin Agbe de ŋtsã be vivre. manɔ agbe. J'ai choisi la vie Agbe afin de ŋtsã be vivre. manɔ agbe. J'ai choisi la vie Agbe afin de ŋtsã be vivre. manɔ agbe la. J'ai choisi la vie Ɖe afin kpekpe de vivre toutes choses ke ɖoe be maku. qui a Dze ŋgɔ signé na gaƒoƒo ke Mawu à me ɖo nam. tuer avant Ɖe l'heure que kpekpe tu as ke wu prévue pour adzɔ moi. nye. Ɖe kpekpe ke wu lãmesẽ nye. Chose qui a tué Ɖe ma kpekpe santé, ke mon wu amenuveve entreprise, nye. qui a tué ma Hey! grâce. Hey! Tsitretsitsi ƒe agbe ne ɖo me Que nam la vie fifi de la dze. résurrection Mi gbɔ rentre agbe en nam. elle. Mi gbɔ agbe Recevez la nam. vie. Mi gbɔ agbe nam. Recevez la vie Mi pour gbɔ moi. agbe nam. Recevez la vie pour moi. Dzinu ve ke kpɔtɔ ƒea ne Les deux vɔ. mois qui restent pour Mi que la gbɔ date agbe termine. nam. Recevez la Lãmesẽ nye vie. ne gbɔ agbe. Que ma santé Amenuveve reçoive nye la ne vie. gbɔ agbe. Que ma grâce reçoive Egamɔnu la nye vie. ne gbɔ agbe. Edɔmɔnu nye ne gbɔ agbe. Que mes travaux Ŋgɔgbedede nye reçoivent la mɔnuwo vie. ne gbɔ agbe. Relation mɔnu nye ne gbɔ agbe. Gbɔgbɔme nunana nye ne gbɔ agbe. Que mes relations, que mes dons Amenuveve nye ne gbɔ spirituels agbe. reçoivent la vie. Que mes Do grâces gbe ɖa. reçoivent la vie dans le nom de Jésus-Christ. Que mes entreprises reçoivent la vie. No gbɔ agbe, no gbɔ agbe, no gbɔ agbe. Qu'ils reçoivent la Lãmesẽ vie. nye, projet nye nyuiwo Que ne ma gbɔ santé, agbe. mes bons projets Ne kpekpe ke wu reçoivent la projet vie. nyewo. Toutes choses qui a tué mes projets Egbe menya mi le aujourd'hui. me, meɖe mi le me, Je vous mevlu mi retire. dagbe to gbɔgbɔ kɔkɔe be nusẽ me. Yesu be kɔme. Doe ɖa, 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 doe ɖa. Woku kpakpakpa le Yesu ƒe kɔme wone ku agbe, wone ku agbe, wone ku agbe, wone ku agbe. Dɔwɔwɔ nye, amenuveve nye, nutikɔkɔe nye, nunana nye, ke woku, ke ye ku gbɔgbɔ bla, ekawo ne so le ŋuti, ekawo ne so le ŋuti, ekawo ne so le ŋuti, wone ku agbe, wone ku agbe, wone ku agbe. Zoe ƒe agbe ne ge ɖe wo me, Zoe ƒe agbe ne ge ɖe wo me, Zoe ƒe agbe ne ge ɖe wo me. Agbe ke le alẽvia ƒe ʋame ne ge ɖe wo me, agbe ke le alẽvia ƒe ʋame ne ge ɖe me. Lãmesẽ nye, lãmesẽ nye ne ku agbe, edɔwɔwɔ nye ne ku agbe, nunyɔnyewo ne ku agbe le Yesu be kɔme. Amenuveve nye, gbedodoɖa nye be agbe, nunana nyewo no ku agbe, Ne trɔ la, wone ne ku trɔ la. agbe, wone ku agbe. Hey. Ame nyɔe nyewo ko ku, Le ame nyɔe nyewo Yesu ko be ku. ŋkɔme Wone mi do gbe ɖa le. Eku be se ke mum tsɔ ɖe teƒe ɖeka be num zɔna na moa, egbea Kristo be tsitretsitsi be ŋusẽ trɔ na matsɛ ye mu trɔ muwo tsɔ ɖe afɔwo dzi aʋlime yi Amen. mavɔ. Yesu be kɔme. Le Yesu be ŋkɔme. Amen. Gblɔ amen ɖe dzi zetɔn. Amen. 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 Ose gbedodoɖa gɔme. Est-ce que tu as compris la prière? Ose gɔmea. As-tu compris la Wòle prière? ado gbe ɖa. Tu vas prier. Ŋɖe kpekpe ke muwo tsɔ ɖe teƒe ɖeka. Toute chose N'o qui, sɔ ya awo, n'o sɔ ya awo. toute chose qui t'a maintenu sur place et tout ce que tu fais, ça ne prospère pas. Egbe Kristo be tsitretsitsi be ŋusẽ be gbea ne gbegbɔ trɔ na wòatsɛ na munua tsɔ na ɖo edzi Amen. egbe. Aujourd'hui, que la voix de la résurrection de Christ te redonne une nouvelle autorité, en fait que tu domines ces choses qui t'a maintenu sur place. Nu ɖu amewo dzi le ƒome me wotsi teƒe ɖeka. Egbea míawo mi to le me be magba ɖu mía dzi Yesu be gbeɖe ŋkɔme, o. amen. Le Yesu be ŋkɔme. Subekome, amen. Nu kpekpe ke dange be sesewo gbɔ mi la egbe la nyo. Sesewo gbɔ ko mi la vɛ na nu le egbe mi la nyoa. Mi le dange na wa tsã to Yesu be ku ko be tsitretsitsi. Ke wa Yesu va anyigba dzi va ku ŋkeke tɔn ye be fɔn le agbagbewo dome ye be kukuwo dome va agbagbewo dome ye be le agbe le fiaɖua ye kpo gbe ke mi la do ɖe gbe ma wɔ dɔ. Vɔ ne Yesu ku nyateƒe ye be fɔn nyateƒea ŋɖe kpekpe ke gble tɔ gble nɔ gble tasi gble amewo ye amewo va yina egbɔ kana nu na ye be gble na ƒomea egbea ne tsi aku dzi le míabe nya me. Subekome. Amen. Et toute chose qui nous a transmis le message que nous devons retourner auprès des entités de famille avant qu'on ne soit prospère. Nous aussi, nous leur rechargeons la commission que, en moins que Christ n'est pas mort et qu'il n'est pas ressuscité le troisième jour et qu'il ne vit pas à la droite de son Père, mais si réellement il est mort et que le troisième jour il est ressuscité et que jusqu'à présent il vit et il règne à la droite de son Père, toute chose qui a maintenu la famille sur place et les membres de la famille doivent aller auprès d'eux avant qu'ils leur donnent les miettes à manger. Aujourd'hui, nous déclarons qu'ils périssent en ce qui nous concerne dans le nom de Jésus. Amen. Si na ɔba nɔ nua egbea mi ɖe gbe bena ɖe miawo mi sɔ vevesese wɔ si ne o lo ba mi sɔ wɔ hu ne Yesu bekome, toute mi chose. sɔ wɔ gbɔgbɔ ne Amen. Le Yesu bekome. ɖe ko ma te se gɔmɔ nɔ kpɔm nene. Et tu ne peux pas comprendre toute chose qui a transformé l'amertume en Ɖoƒe eau ko pour nous. ɖeƒe ko lea be nu gɔme wò la te se donc afi ko se gbedodoɖa sẽ doe nenea do gbe ɖa. Et tu comprendras selon ton niveau. Alors prie, prie comme tu as compris la prière. Zuparakahanda labalebreskibo. Lekatakazubadabede. Lapadukia zahanda. Balaika satakutale. Ikadabrasahanda labale. Indolo broskete. Raihatakuta. Raikatabuzianda labal. Barakada intalabale. Ziketelebe. Le Yesu bekome mi do gbe ɖa le. Eɖiwo kpata trɔ xexeli sɔ susi na mi be ye mi la nɔ ɖu. Ko trɔ vevesese susi na mi be mianɔ ɖu. Gbesagbegbe gelikele le miaba gbeme, gbesagbegbe vevesese le miaba gbeme, gbesagbegbe nu ma dze dzi ye le miaba gbeme, gbesagbegbe avi kpe nyi miatɔ, gbesagbegbe dzidzɔ ma kpɔ kpe nyi miatɔ. Eye le Yesu Kristo be kɔme, mi trɔ vevesese ɖe kpluwo kɔgbe, mi trɔ wo kɔgbe, mi trɔ ezu dzidzɔ, mi trɔ ezu lãmesẽ, mi trɔ ezu amenuveve, mi trɔ ezu ŋkɔgbedede le Yesu Kristo be kɔme. Ya ame kewo ɖoe na mia, woawo ŋutɔ ye mi trɔ vevesese, mi trɔ ezu ʋu na wo, mi trɔ ezu gbegblẽ mavɔ na wo, mi trɔ ezu yɔdo na wo, mi trɔ ezu gbegblẽ tsakatsaka mavɔ na wo ŋutɔ, mi trɔ ezui na wo le Yesu Kristo be kɔme. Wo ne nɔ mlɔ me, wo ne nɔ tsie me, wo ne nɔ dalɔ le me, ne nyi wa be ahome sɔ yi mavɔ le Yesu Kristo be kɔme. Te gbe dzi, mi le do gbe ɖa be ke nyi nukpe maganyi miatɔ, gege ya magbanyi mia. miatɔ, vevesese heliheli magbanyi miatɔ, tamebubu magbanyi miatɔ. Mi ɖɔli sewo, mi ɖɔli sewo, Do mi gbe ɖɔli ɖa. sewo, mi ɖɔli, mi Mbere, trɔ do tadogu gbe ɖa nɛ, egbe mi lo. trɔ tadogu nɛ, mi trɔ Doe. tadogu nɛ le Yesu be Mi kɔme. siwo Magbanɔ 31 nene o. ame be ne Mi tsi. magba sɔe nene. Woba Ate tse ne ɖe tsi egbe. Ma flɛ ɖo premier mo. Yesu be Gblɔ be kɔme. woma fla ɖo premier mo la. Woma fla ɖo Woma premier mo. fla ɖo premier Woma mo la. fla ɖo premier ya me o. Awo la. Awo la. Ŋɖe kpekpe ko le ko axɔ akɔ ɖe na. Ŋɖe kpekpe ko le ko axɔa, wole na xɔa. Toutes choses auxquelles ils sont en train de verser de l'alcool, ils sont en Wole train de wɔ leur donner de libation na l'alcool. yɔdo ɖe o. Ils font des libations à un tombeau, Ame tsi sogbe be yɔdo. Les tombeaux des morts par accident. Ne ƒo tome na ame ko le wɔ ɖo ɖa. Nous sifflons ceux qui sont en train de le Dogbera. faire. Prie, Doe. Doe. Do gbe ɖa. Prie, prie. Ma dzedze o. Cela n'arrivera Ma pas. vem o. Cela n'aura pas lieu. Awo la. Non. Ma dzedze o la. Cela n'arrivera Ma pas. femme, oh là. Cela n'aura pas Ma lieu. Jésus, oh là. Cela n'arrivera Ma pas. femme, oh là. Cela n'aura pas lieu. Yesu be kɔme ma dze tso ma vɛ mi na wo yɔdo ɖe kpekpe ko le wɔ kɔnu na yɔdo ɖe kpekpe ame tsi zogbe be yɔdowo ame Do ame gbe ɖa. dzesiwo ko ku vɔ be yɔdowo ame Kristotɔ, do gbe ɖa. selawo ame barabarawo be yɔdowo ke kpɔtɔ nuwo vɛ le nɔ Le kasata kata kata le yɔ le na kpesa sesewo le yɔ bena nu akpankɔ mi Tasese gbɔgbɔwo, dziɖulanyenye gbɔgbɔwo, fununu gbɔgbɔwo, yewo gayɔ na dzinu yeyea. Ee, wone tsi aku dzi, Yesu be wone tsi kɔme. aku dzi la, Yesu be woƒe kɔme. dɔwɔwɔ ne tso Yesu le be kɔme. Aƒevi kple Que aƒevi le ƒe ame veviwo ƒe s'arrête game. dans les Do vies gbe ɖa. des gens de Do gbe ɖa. Amptevi. Do Prie, gbe ɖa. prie. Eye wo bloqué agbowo. Ceux qui ont bloqué les amewo ƒe portes, ŋgɔgbedede. ont bloqué la He, prospérité des wone gens. dzoe kple ʋu. Oh, qui les vomissent Wone par dzoe le kple sang. ʋu. Qui les vomissent par le Wone sang. dzoe kple ʋu la. Qui les vomissent par le sang. Wone tsoe, wone tsoe, wone tsoe. Le Wone Yesu be tsoe. ŋkɔme mi do gbe ɖa le. Amen. Le Yesu be ŋkɔme mi do gbe ɖa le. Amen. Menye ɖe maku afia subɔ wo. Menye le ku megbe mado ɖe dzi le o. Gbɔ magbe, Yesu gbɔ magbe. Agbe na la, dagbe menye. Gbɔ magbe, hey, Yesu gbɔ magbe. Agbe na la. Dagbe menye gbɔ magbe oh, Yesu gbɔ magbe agbe agbe nala menye ɖe maku afia subɔ wo menye le ku megbe mado ɖe dzi o gbɔ magbe Yesu gbɔ magbe agbe nala dagbe me gbɔ magbe gbɔ magbe Yesu gbɔ magbe agbe nala dagbe menye o gbɔ magbe wombo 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 agbe agbe nala dagbe menye de mako ah afia sobawo menye le ko megbe mado de ji o gbama gbama gbe agbe lo agbe nala o gbama gbe gbama gbe so gbama gbe agbe agbe nala dagbe gbama gbe lo hey Yesu gbama gbe o agbe nala gbagbe gbagbe gbama gbe mawu ne gbɔ agbe dɔwɔ tia. Et que Dieu Collège Hama, on est quoi? ton C'est emploi. d'or, non? Que Dieu revivifie Dagbe ton emploi menye. pour toi. Gbɔgbɔme nunana wo ne gbɔ agbe. Que tes dons spirituels reçoivent la vie. Agbe nala. Menye ɖe maku hafi asubɔ wò. Menye le ku megbe mado ɖe dzi le o. Gbɔ magbe, Yesu gbɔ magbe. Hey! Agbe na la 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 la. Mebe menye ɖe maku. Menye le ku megbe o la. Mado ɖe dzi le o. Gbɔ magbe, gbɔ magbe. Agbe lo, agbe na la. Agbe. Gbɔ magbe lo. Yesue. Dagbe. Gbɔ magbe. Hey. Oh. Yesu gbɔ magbe. Agbe lo, agbe na la, na la dagbe. Mebe gbɔ magbe, gbɔ magbe. Gbɔ miagbe la. Ose ha ko le dze agɔmea. Est-ce que tu comprends la chanson que tu chantes? Dagbe. Gbɔ magbe. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Gbɔ magbe. Agbe na la. Hey. Amen. Gblɔ be Yehowa. Dis Éternel. Le ŋusẽ ko sɔ na eku be yenyi futɔ kpɔtɛa o la ɖe le agbagbewo dome alo o la biɔ hlɔ̃a. Et selon la puissance que tu as donnée à la mort, qu'il est le dernier dans tous les esprits à qui tu vas demander des comptes. Ekue dza nyi futɔ kpɔtɛa ko dza ɖe le exixea me. Et c'est la mort qui sera le dernier ennemi qui sera ôté du monde. Eye wodza biɔ hlɔ̃ nu kpɔtɛa tsã. Et c'est à lui qu'on demandera des comptes en dernière position. Evɔ̃ ɖi ye be sẽ ŋu tsã. Elle est méchante et elle est forte aussi, elle est puissante. Esẽ ŋu gɔme Mawu tɔ ho nɔ ŋutɔ ne atsɛ wa. Elle est puissante, ça veut dire que c'est Dieu lui-même qui lui a donné cette autorité. Wetrɔ ya. Ce soir. Ne ku wa ŋutɛ ɖu wò Kristo dzi o, ama ɖu mía tsã mía dzi o. Si cette mort n'a pas pu te vaincre, toi Jésus-Christ, alors elle ne nous vaincra pas non plus. Ame ɖe kpekpe ke tsi zogbe ye wova kɔ wo sɔe ba wu sɔe be ŋutinu ɖe ŋlɔ ŋkɔ o, ŋlɔ ŋkɔ nye ŋlɔ míabe dɔ ŋlɔ míabe ame veve ɖewo sɔ vɛ sa na míabe axome be sesewo be ame kewo ku le míabe axome wo ne dzi mí woado aya na mí be mígbe be míma dze klo na sesewo oa. Mí le engagé Yuda dzata be ʋɔnudɔdrɔ̃ be ʋu fifi dze. Mí le engagé alẽvia be ʋɔnudɔdrɔ̃ be ʋu fifi dze. Nous engageons maintenant le sang de vengeance de l'agneau. Et toute personne qui est morte par accident, et les gens sont partis prendre leur habit et ils ont écrit nos noms sur ces habits-là. Ils ont écrit les noms des personnes qui nous sont chères sur ces habits-là et ils les ont amenés auprès des esprits ou ils les ont amenés auprès des gens qui sont déjà morts dans nos familles et ils leur ont donné la commission de nous détruire. Nous engageons maintenant le sang de vengeance de l'Éternel. Alẽvia be ʋɔnudɔdrɔ̃ be ʋu. Que le sang de vengeance de l'agneau Ne kpe ahwa ku gbɔgbɔ yɔ kpata. combatte tous ces esprits. Yesu be ʋu ne muwo hanya hanya. Qui soient ivres dangereusement du sang Ame de ɖe Jésus. kpekpe ke nyi ame veve ku le ƒome me yewo yɔ si gbe zã ya me. Wodza yɔ aŋɔli ɖe ŋuti o. 10 jours alo 8 jours ya. Yewo le yɔe ɖe ame ɖewo ŋuti va le yia. Hey, ne woyɔ amea ne si tsa ne yiru tome na wo. Yesu be kame. Et il y a déjà de cela 8 jours ou 10 jours où certains esprits de mort sont déjà en train d'être invoqués contre certaines personnes. Et ceux qui vont encore le faire cette nuit contre toi, lorsqu'ils vont invoquer l'esprit, que l'esprit se lève et les gifle dans le nom de Jésus. No yɔ be wo aku afi kɔmla kɔdzo kɔsi. Hey, ami Yesu be ʋu ne ɖo adã kukua me ne ba yuri nɔ be mi va Yesu mi be va kame. fi avivi na fi mi va le ƒodo na ma. Ne ba yɔ be ne va ɖu nukui le funa. Yesu be kame. Ame Amen. ɖe kpekpe ke ta nu yɔ ŋɔli ɖe do wa. Toute personne qui a Egbe, juré, qui mi a xɔ atsɛ ke ŋɔli asɔ bi dzi be asɔ gblẽ wa le si to Yesu be ʋu me. Amen. Ye mi ɖe gbe be ame ke tea ne kpa ŋgɔe. Le Yesu be kame. Amen. Ese ɖe kpekpe ke gblɔ be baɖa teƒe ko la kpɔna tɔgbetɔgbowoa egbea nye engagé alẽvia be ʋu Mawu be amenuveve be ʋu ya Mawu be dzɔdzɔnyenye be se ya bena he nyɔe teƒe miɔ miakpɔ. Amen. Nyɔe gome miakpɔ. Amen. Ŋɖe kpekpe ke le basaa le agbo mea. Hey! Kosɔ ya aʋlime be atsieƒe aʋlime be gbɔgbɔwo wone gbankɔ woado aya woado fu na wo na gbenu le Yesu gbɔa ame ke wɔ ŋutɔ ne tsi asi fifia. Yesu be kame. Amen. Ame ke wɔ kua ne tsi asi. Yesu be Ame ke kame. sɔnkɔ yi ne tsi eme. Amen. Ame ke danu le gbɔgbɔa gbɔ yi benigla woa ŋutɔ ne gbɛ. Yesu be kame. Do gbe ɖa le Yesu be ŋkɔme. Cette personne qui est allée dans ce cimetière et qui est partie invoquer ton nom auprès d'un esprit démoniaque, que la personne elle-même périsse dans la situation dans le nom de Jésus-Christ. Do gbe ɖa do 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 do. Prie, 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 Do prie. gbe ɖa. Prie. Lekasuta kabade. Rakata labade bedebe. Ambadasi andalabale. Atato kabrasaba. Imprakada zabadi andelebedebos. Irakata labade bedebe. Nɔvi do gbe ɖa lo. Prie. Do gbe ɖa. Doe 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 doe. Doe ɖa doe ɖa doe ɖa doe ɖa doe ɖa. Doe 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 doe. Ne gbã wo ƒu ne gbã wo ƒu ne gbã wo ƒu. Alẽvia be ʋu ne to tsitɔtsitɔwo me. Eʋu ne kpekpe lã ne kpekpe be ʋu. Ega ne kpekpe ne kpekpe ke nyi vɔsanu. Wosɔ sa vɔa. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne to tsakatsakawo me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne to tsakatsakawo me. Alẽvia be ʋu ne to tsakatsakawo me. Ƒo asikpe na doe. Ƒo asikpe na doe. Ƒo asikpe na doe. Ƒo asikpe na doe. Tsakatsaka be gbe ne kplɔ ya ƒle me. Tsakatsaka be gbe ne lɔ ɖe nu. Tsakatsaka be gbe ne lɔ ɖe nu. Tsakatsaka be gbe ne lɔ ɖe gbegblẽa me. Ŋɖe kpekpe ke tanu le sogbe le ametsi ʋu me be kɛmɛ be ne gblẽ o ne dzi o na ye. Ame sesẽ ɖe kpekpe, azetɔ ɖe kpekpe, atsenɔ ɖe kpekpe keku le ƒome me vɔ yewo dze agba yɔe zã ya me be ne kpa ŋkɔ wa. Hey! Ne tsi asi loo eʋua ne gblẽ wo dome la, ƒo asikpe na do gbe ɖa. Ne woyɔe ne gblɔ be yebe lã megale míabe nya megaka ye o. Ɛɛ. Ne woyɔ ne gblɔ be míabe nya megaka ye o la, do gbe ɖa la. Leparasataka mantakusatakarebo lebrakazutele. Lekete andalabade. Baraka sete keberiabaha. Latuka santa labale. Randa labaluki ambade yabaha. Kalabade yabaha. Hinderebere. Liparaka santa labade. Rakanda lebos. Irakabosia. Balarundele kiyamba handalebe. Zetele kerimba la tarakuyande debere. Doera. Fire pepe kolapo. Najigbejo la no. Afɔgbalo la zɔn. Vɛlɛ la zɔn. Lavindɔ la zɔn. Parfum kɔ zɔn. Ehun kɔ zɔn. Elã kɔ la zɔn. Ŋɖe kpekpe ko la na kuku yawo. Bono agbagbe. Woahu agbo. Woava ɖu nuko. Woava na dɔ. Ne woagblẽ nua. Ne tsi aku dzi. Ne tsi aku dzi. Ne tsi aku dzi. Eʋua ne gblẽ dome. Eʋua ne do tsakatsaka. Ne do huɖeɖe. Ne do heliheli. Ne do gbegblẽ na wo. Back to sender. Back to sender. Boomerang. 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 Ekola itɔ gbɔ ne tsi. Ekola avewo me ne tsi. Ekola yi ayawo me ne tsi. Ekola anyigba be tume ne tsi. Ekola yi mɔzekplɔ ne tsi. Do gbe ɖa lo. No tsi klo. Atsia ne tsi klo. No tsi klo. No ƒo tsɔ. No ƒo tsɔ. No ƒo tsɔ. No yɔ le agbagbadɔ magbatɔ la. Do gbe ɖa. Ŋɖe kpekpe ke wu nyuie le kɛwo me. Ne dzoe na zi andre. Makala daura siantalabade. Brusatariandele. Rakaduria bay. Tetandu zandala kiande. Braturia hata. Ibratala skuturiamba. Makadeya zuyante. Kadadia zia hatanawa. Pasikpe ɖekadze do gbe ɖa. Ɖevi pasikpe do gbe ɖa. Nɔ tevi beble do gbe ɖa. Ŋɖekpekpe ke yɔ ku zã ɖe ŋuti o. Adzo ne so ŋutɔ kpata. Do ɣli adzo ma so mo le ƒea be nuwo. Adzo ma som le ƒea be nuwo. Aolo. Aolo. Le Yesu be ŋkɔ me. Yesu be ŋkɔ me. Amen. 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 Nyam dzi be ŋkuwo ne biã lo. Je veux que tes yeux soient rouges. Yesu Kristo etsitre, etsitre magaku o. Ku fi ka wò ŋusẽ le. Mort, où se trouve ta puissance? Etsitre, alléluia. Jésus est vraiment ressuscité. Alléluia. Etsitre. Il est ressuscité. Ah, mebe etsitre. Badatuya santara brahata. Kpɔ Yesu Kristo etsitre, etsitre magaku o. Ku fi ka wò ŋusẽ le. Etsitre. Alléluia. Atakasuyandala baleria bahada. Enɔ yɔdo la me. Il est resté dans le tombeau. Yesu kplɔla nyui. Jésus, le bon berger. Mɔ kpɔm na ŋkeke la. Et il espère le jour. Yesu do go. Jésus est ressuscité. Alléluia. Efɔ do go tso yɔ me. Il est ressuscité d'entre les morts. Eɖu ye ƒe fewo katã dzi. Et il a vaincu tous ses ennemis. Edo go abe dziɖula. Il est sorti comme un grand vainqueur. Ele agbe be yeaɖu dzi kple abe vie. Il vit pour régner avec ses enfants. Il est ressuscité. Oh. Alléluia. Efɔ, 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 Rabasataria ndelebo. Alléluia. Oh. Efɔ, Efɔ, Baba kɔkɔe. Efɔ, Oh, hallelujah, hallelujah. Alléluia. Efɔ, Enɔ yɔdo la me. Dzihaya. Yesu kplɔla nyui. Mɔ kpɔm na ŋkeke la. Yesu do go la. Yesu do go. Alléluia. Do go tso yɔ me. Eɖu ƒe fuwo katã dzi. Edo go, edo go abe dziɖula gã ene. Ele agbe be yeaɖu Yeaɖu dzi kple abe vi. Efɔ, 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 Alléluia. Efɔ, Kristo fɔ ye hã mefɔ lo. Efɔ, Ye hã metsitre. Alléluia. Efɔ, Le eme Kristo tsitre nye hã metsitre. Mais là, parce que Christ est ressuscité, moi aussi je suis ressuscité. Le eme wòfɔ la nye hã mefɔ. Et parce qu'il est. Et Parce qu'il est réveillé. Moi Eku aussi, je fi suis ka wò réveillé. Ŋusẽ le? Tsiẽƒe fi ka wò dziɖuɖu la le? Et mort, où se trouve ta puissance? Séjour des morts, où se trouve ta victoire? Me ɖe kpekpe ke yɔ tɔgbe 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 nyi. Mama mama mama. Toute personne qui a invoqué Etɔ mon kpadzi nɔ kpadzi wo kple arrière-grand-père. vegblevɛawo. Mon Bena mi va kpɔ arrière-grand-mère. miabe viwo mi ŋusubɔ nu yɔ mi kpɔ be va be yeate le mia gbɔ mi dzi mi wɔ ɖekea enu ma tsu ame. Eh, yes, Subekome. Enu ma kpe ame. Yes, Subekome. Enu kpata ke la te dzɔ ɖe agbetɔ dzi le agbe me ye be la gblɔ be ee Mawu tɔ nye ŋusẽ ne dzɔ ɖe wa dzi. Amen. Amen. Les Subekome. Et ils sont partis, toute personne qui est partie invoquer ton arrière-grand-père, ton arrière-grand-mère, du côté paternel, maternel, qui sont en train de leur dire que, vous voyez, vos petits-enfants, vous n'avez pas adoré Jésus-Christ, mais vos petits-enfants sont en train de les adorer, sont en train de l'adorer. Alors, allez pour les détruire. Nous, nous prions dans le nom de Jésus-Christ qu'il soit surpris désagréablement. Et tout ce qui peut arriver à l'être humain sur cette terre, et la personne va dire que, oh, à Dieu appartient la puissance, que cela leur arrive dans le nom de Jésus. Amen. Gblɔ be sesewo wo nye me be sesewo mi se be nye ŋgba nye miatɔ lo. Vous, les entités de ma maison, écoutez très bien aujourd'hui que je ne vous appartiens plus. Togbɔ be nye ŋgba nye miatɔ o na ame ɖe va be mi gblẽ ma maɖu miabe nyɔe teƒe vɔ amea ne ɖu baɖa teƒe na mi. Et Soubekome. Et malgré le fait que je ne vous appartiens plus, Ke si nye quelqu'un alẽvia be vient ʋu be auprès sem de vous, le gblɔm. Si quelqu'un vient auprès de vous pour que vous vous me détruisez, moi je vais manger votre bonne part, mais que la mauvaise part aille à la personne dans le nom de Ame ɖe Jésus-Christ. kpekpe ke ta nu be mi tsu dɔ ba gbo ga ba gbo srɔ̃ ba gbo ganyenye ba gbo na ma ezã ya gbɔ mi nu la ƒoa mi hu agbowo ŋɔ na zigbɔzi adre. Et Soubekome. Amen. Egbedasi C'est un so ordre. tsitre titi ba ƒetɔ gbɔ Et qui vient na mi enye be de la résurrection. ago ma va yi. Amen. Allez, Soubekome. Et l'ordre qui vient du maître de la résurrection pour vous est que cédez le passage pour que j'avance dans le nom de Jésus. Mia ŋutɔ mi va dzi dɔ va ma wɔ mia ŋutɔ mi va dzi ga va ma kpɔ Amen. mia ŋutɔ mi va dzi nu nyuiwo va ma kpɔ Amen. ne ɖe bla le ŋunye kaba. Amen. Et vous-même partez avec habileté. Allez chercher du travail pour moi. Allez chercher les bonnes choses pour moi. Allez chercher la prospérité pour moi. Dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Meka nu ɖe kpekpe ka ame ɖe la dro na mi oa. Et peu importe ce que quelqu'un va assigner pour vous. Meka nu ɖe kpekpe ke woaɖa na mi o. Et peu importe ce qu'on va préparer pour vous. Be maɖu miabe nyuie teƒe ne ɖu baɖa teƒe na mi. Et souvent comme que moi je mange la bonne part et que la personne elle-même hérite de la mauvaise part dans le nom de Jésus-Christ. Ye wɔ nye tsam sa vɔ ya na mi egbe. Et c'est le pourquoi moi aussi je vous fais ce sacrifice aujourd'hui. Nye tsam sa vɔ le alẽvia be ʋua me. Moi aussi je fais le sacrifice dans le sang de Be alẽvia be l'agneau. ʋu ne to kpekpe ŋuti nam. Maintenant que le sang de l'agneau fasse que je Be pèse. nu gã gã ka ame ala sɔ va o tsã ne ʋuwoe le alẽvia be ʋua gbɔ ale kpekpe. Amen. Et peu importe ce grand sacrifice que la personne va apporter, que ça soit minime devant le sang de l'agneau. Me ɖe ke na gabe sɔ ebe ne kla ƒo nu ƒo ɖe dzi be ye ɖi ganye kua egbe eganye mle sa vɔ le alẽvia be ʋua me be gbɔ va nam edɔ gbɔ va lãmesẽ gbɔ va nusasa nye gbɔ va tsitretsitsi be aya ne ƒo. Que le vent de la résurrection souffle. Mekplɔ nya ɖi kple Ezekiel 37 ɖe mia dzi bena nukuku nyuiwo ko nyi nyuia agbe ne ɖo me kaba. Amen. Et que mes os desséchés qui sont les bonnes choses, recevez la vie, que la vie pénètre en vous maintenant dans le nom de Jésus-Christ. Amewo eselo eya nyaboe ame amewo be dɔ te gblẽ. Les gens peuvent perdre leur boulot. Amen. Nous, nous n'allons jamais perdre notre boulot dans le nom de Jésus-Christ. Amewo te biɔ ɖu. Les gens peuvent demander avant de manger. Mais nous, nous allons donner aux gens afin qu'ils mangent. Amen. Wo susu bena ɖe Mawu le abe wotasi ƒe azãbi ƒe vi nene. Les gens pensent que Dieu est comme le fils du copain de leur tante. Le ku kple agbe me ado wo ŋkɔ gã ɖe dzi le wo dɔmenyonyo ta ma do wo. Ene mieɖo aʋa sesẽwo me, agakpe kae? Agakpe kae? Agakpe kae? Wogbagba. Megblɔ na wo be wetrɔ ya medza fa o. Je t'avais dit que ce Kem le soir, dzi ha Mawu le nam nya gbe magblɔ. Ame ɖe kpekpe kem ɖo la ɖu míabe ga o. Toute personne qui ne doit pas, Vɔa le manya me mi nɛ ga. qui ne doit pas utiliser Ye be notre argent. ƒo nuƒo, ye gakpo ɖe tsu, finance ɖe tsu, ŋɖe dzɔa, egbe, eɖui yo, eto azɔ yo. Mezã tsitretsitsi kple ewɔwɔ be se bena ne to azɔa, ega ne trɔ tsa. Yesu be kɔme. Ne ba de ba va míabe alɔme fifi la. Yesu be kɔme. Ne Amen. ɖia, S'il a enterré, ega ne ke. Anyigba ne ɖe do. Que l'argent reprenne Ne sa ga forme ne tsi kpɔ va initiale. gbɔ fifi la. Et que la terre fasse sortir l'argent. Et que l'argent vienne à Awuwo toi. na me o. Si c'est un habit que tu as donné à la personne, des souliers, un sac, Ŋɖe ke nyi ŋutinuwo ye o. quelque chose t'appartenant. Ya me sɔ yi nugbea. Et la personne est allée auprès Ye be sɔ d'un gblẽ esprit o. démoniaque avec ça Yi pour te benigla. détruire. Ve ɖi ɖe fu na. Elle est partie l'enterrer dans un cimetière. Etɔwo ne tso ne tɔ ne yi teƒe. Et soumet comme que toi, ce qui t'appartient, sorte de cet endroit-là et que ce qui lui appartient retourne là où il avait enterré pour toi dans le nom de Jésus-Christ. Na ame ɖe sɔe be vi ble mi lea. Et si quelqu'un pense que nous nous amusons, Ati tɔn yiwo me zewo nɔna. Ye dziwo ɖena gbe. Enuwo bluna. Et là-bas, Edawo xasana. dans lequel se Vɔsa trouve vovowo Canari. nɔna zewoa me. Il y a différents Ye nana anyi na epepepepepe des ça siècles. demeure pendant des siècles. Ne wosɔ gawo ɖo zewoa Et me, si on dépose wodɔ. ton argent dans ce canal-là, Ouais, tu as des problèmes. Mais aujourd'hui, Asi ke dana le zewo me ye. Yes. Enu gbãgbãwo zina ɖoɖoea. Yes. Ke nyi gbɔgbɔ kɔkɔe be asia. Mais non. Medo wli kple sume ƒo ne tsɔe na mi. Yesu be kɔme. Amen. Amen. Et que la main, cette main puissante qui est la main du Saint-Esprit, qui plonge. Fiaɖuƒe mavɔwo. Alléluia. Jesus, Jesus, Jesus. Yeah. Ame kɔkɔe woƒe fia. Yeah. Hallelujah, Zion, Talabalo. Zakaria, Talabadeboya. Alléluia. Fiaɖuƒe. Irakasaitiriabadadea. Adakasiria, Talabalo. Mebebe fiaɖuƒe. Glory. Ah. Fiaɖuƒe. Oh. Meɖewo ke yɔ tɔgbo wo ne kpe ta ɖe nyawo me. Et les gens qui ont Tɔgbo mi xɔ invoqué ga le si. les vieux de venir se rassembler en ce qui te Tɔgbo concerne. musɔ gasɔ le wɔ dɔ na mi o ŋdza hava na mi o ŋtrɔ ŋtrɔ peta o. Tɔgbo eve le tsɔtsi mi gble. Tɔgbo mi kɔ ha ɖi. Mebe na ame ɖe ga wɔe alo ame yiwo wɔe va yi sɔgbe ame yiwo dza wɔe zã ya. Akuma dzi woato ayi yɔmɛ ma. Amen. Gblɔ amen setɔ. Amen. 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 Et ceux qui invoquent Le kasanta labaderi abrahanda labale. Mawu ne tsitre ne futɔwo ne ka hlẽ. que l'Éternel se lève, que les ennemis soient dispersés. Le ŋdɔkusu gbe ɖeke amea dza nɔ kpɔ vivitsi. Amen. Et Wo dza c'est nɔ en kpɔ plein vivitsi. C'est en plein jour qu'ils verront les ténèbres. Si gbe ɖeke wo ŋkpɔ teƒe o vɔ wɔe ye gbɔgbɔ kɔkɔe le ɖe amea. Neneke mi gblɔe ye be ya dzɔ wo ma gba te trɔe gbe ɖe o. Gblɔ amen te ɖe nya dzi. Amen. Amen. Me be wetrɔ mi meva be miava ble vi Et o. je dis ce soir, nous ne sommes pas venus pour nous amuser. Me ɖe kpekpe ke sisi hu o. Toute personne qui a pris en possession tes Sisi voitures, ŋuti kɔkɔe o. qui a pris en possession ta gloire, Ye be trɔ destin o sɔ wɔ etɔ ye o yɔ le gãgbã. Vɔa woe ɖo la tso ahoe woe ɖo la ɖe nu woe ɖo la nɔ kunu gãwo. Vɔa woe akeke tete ŋgba le tame na wo wa. Ezã ya ŋusẽ ɖe kpekpe ke be yɔ. Yesu be kɔ be. Agbo ɖe kpekpe ke be ƒo yewo kpe ɖe ŋutia. Agboa ne gbe dɔa fifi dze. Yesu be kɔ be. Nbe Amen. A agboa ne gbe dɔ fifi Yesu dze. be kɔ be, que les portes refusent de vrai Me yɔ maintenant. ŋkɔ si Andre do na J'appelle xɔ ton nu nom o. cette fois, sors Do de na ta xɔ nu o. possession. Sors Do na de xɔ ta nu o. possession. Do Sors na xɔ de nu ta o. possession. Do na xɔ nu o. Sors de ta possession. Amen. Nu yiwo etɔwo ɖo la zã vɔ ŋusẽ o. Les choses que ton père doit utiliser, mais il n'a pas pu. Meɖewo egblɔ be ye tɔwo nyi Dis que tu lui appartiens, il t'a ye épousé. ŋutia kesinɔnuwo tsã esisi ne nɔ mlɔe Pourquoi gbɔ le il a yɔme. aussi pris en possession tes Magbatrɔ biens. dange ne be egbe egbe egbe. Je le transmets le Gbe ɖeke message Yesu gblɔ be qu'aujourd'hui, egbe aujourd'hui, egbe tel que Jésus l'a egba dit kple aujourd'hui même. ewò mi le fiaɖuƒe la mea. Toi et moi, nous serons dans le royaume. Egbe egbe nu ke nyi tɔwo yo sisia wone tsoe no si andre. Aujourd'hui même, Kristo gblɔ bena tsitre tsɔ wò aba amea mezɔ tsɔ o egbe wò tsitre ta mele gblɔ be afi ɖe sia ɖe ke woɖo aba nɔ be amla Partout on na a dressé agblẽ les pour toi, pourquoi ne tu te ƒe couches? atsã ba agba nɔ si gbe Que ƒe ça kpɔtɛa wa détruit, que l'année si te soit ƒote toujours abawo comme na les yi ŋkɔ autres. si te ƒote nuwo na yi ŋkɔ la Je dis lève-toi, ame ramasse ɖe tes bagages kpekpe et ke nye avance. aƒeme da le ŋuti wa Toute personne ne qui est tso sur ta da gbe kaba Qu'il te vomisse rapidement dans le nom de Jésus-Christ. Mewoe ya biɔ nu ɖo Ce n'est pas toi qui vas commander ton pain. Ma biɔ ɖo lo ha. Tu n'as pas commandé ton pain. Bararu sikayanda la balera hadaka kwasi odzi. Élève tes mains. Asi ke ŋlɔna nua naneke metsotso ne o. La main qui écrit, rien ne peut l'effacer. Asi ke yɔna kuku be ne gbɔ agbe ye wògbɔna gbe. La main qui Eku mete appelle, ŋu ƒona nu o. Yes. La main qui appelle la mort à revivre et elle revit sans que la mort ne parle. Santaraduya bahatalaria. Fifi la. Maintenant, Mewɔ egblɔ bena gbeke gbɔ la ɖui kuku la ku ye ku wɔn vava na egbea. Ewo ke gblɔ na mi be eɖu ku tsi. Amen. Be C'est toi qui as dit que agbe tu le as mía vécu la si mort, ke que mi nous xɔ avons wɔ la le vie. agbɔsɔsɔ me. Amen. Tant que nous t'avons reçu, toi Christ, nous avons la vie en abondance. Fifi dze. Maintenant, Ŋɖe kpekpe ke bla vidzidɔ ɖe ku beniglawo be agbo ŋuti adzidotsi asuku nɔwo ŋuti ɛ ati vetɔwo ko fia lɔtɔwo yo xɔna dzasi zãmu ŋuti kɔkɔe o gasia game dzinu sia dzinua egbetɔ ya mi gblɔ be Amen. oh Amen. oh Eh, eh eh. No way. Amen. Keto kpalo ɖe kpekpe ke tsaka kudo aƒuƒui ke ŋutɔ tsɔ sɔ kpɔna ŋkume dzrana ɖo ke no le dzra ɖoa wo le kpɔa egbem ɖe gbe be Tu nu t'apprêtes, sia tu nu te ke regardes. xɔse bla ne gbe dɔwɔwɔ kuwo Et egbe. Je parle que toute chose qui est rentrée en complicité contre toi refuse d'œuvrer encore aujourd'hui. Eku kpata. La mort subite. Ame ɖe le ŋgbe dome le fie ɖe ke eku kpata eku wɔn wu fofo o wu tɔ o wu ame veve o wu atavi o ne mi gbe ɖo ga ɖe me ke miaklẽ me ɖe ŋɖe nɔna mia si o vɔ dzo biana nu mi egbe alɔ wa so le ŋuti o Amen. Eku kpata be se. La loi de la Ko mort ɖu subite. so enu ko sɔ ɖu zo ameawo enyi bena wosɔ ee ee ede ede ede. Le palmier. Ede mu ede ba mi o ede be kpoa n'ogbe tɔ gbe kpoa ne ɖeka fli kpoa ame ɖeka kuna egbe ame ɖe kpekpe ke gbagblɔ be n'oɖu azã vɔ agba yi alo pe ame mi agba ɖi ame kea mo do gbe ɖa be amea ŋutɔ be ta ne yi. Les soubés comme. Amen. Eke be ɖoe ɖa ne kpa ŋkɔ ŋutɔ Les soubés pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. comme. To le Amen. me. Sors de là. To le funu. Sors de là. To le funu. Sors de là. To le funu. Sors de là. Mo ɖewo le klodzi le nepiwo dome. Mo kɔkɔ le klodzi le dawo dome. Mo kɔ le klodzi le kukuwo dome. Mo kɔ le klodzi le asewo dome. Dɔléle kɔ adzozo ame be kɛ. Me kɔ do go fifi la. Soubés comme. Tsitre na do. Lève-toi et Le sors. Yesu be ŋkɔme. Dans le nom de Jésus. Maku o. Amen. Tu ne mourras pas. Trɔe barabara ko le kua. Les mauvais rêves que tu fais. Gbodo trɔe yɔ fifi Je dze. ferme la porte contre ces rêves maintenant. Mɛ ɖe kpekpe kele dɔn nu ma sra me kpɔ be ne va srɔ̃ kpɔ na agblea. Mi dan ŋe ne bena awo. Awo. Et soumets comme Awo. Et soumets comme Et Awo. soumets comme Awo la. Et touche toute personne. Menye en wo qui- yo. Wrong address. Wova me bara gbɔ. Ils sont venus chez la Ta mauvaise agbane personne. ina agbatɔ. Alors que le fardeau retourne à Mo lã l'envoyeur. kuba gbã le yi o me. Et soumets comme Mo je gbã le brise ta o ce bagage dangbe. de la mort. Me Je le lɛ brise la sur lɔ ta tête. dangbe. Je le Me brise gbã le sur dzi o me dangbe. Eta ɖu ame, eta ɖu ame, eta ɖu ame kɔ ame ama gba fɔn. Me kaka ta wa ya ʋli me. Soumets comme Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Xɔga ɖeɖe. Reçois la Xɔga ɖeɖe. délivrance. Reçois la Xɔga ɖeɖe. délivrance. Reçois la Aɖi ke délivrance. si o vɔ aɖi adzoe. Le poisson qui t'a atteint, vomis-le maintenant. Mawoe nya va fia. Edukɔ katã dze klo na wo. Enye ya ma dze klo na. Mado wo ɖe dzi. Eye mawoe. Wo ŋkɔ dzɔ dzi na. Malo ya sa. Yatama yo. Hey. Wo ŋkɔ fia. Dukɔwo. Hey. Mawoe enya va fia. Edukɔ katã dze klo. Oh, yeah, ma dze klo. Mado. Fifi dze. Maintenant. Ɖoƒe ɖe kpekpe ko sɔ aƒe xɔma o dossier o percé o sɔ vɛ da ɖoa. Et tout niveau où ils ont déposé tes dossiers, t'as percé. Nene ko ɖo la ɖu, nene ko ɖo la kpɔ, nu ko ɖo la nye, ŋgbɔ le zɔn wa. Salaire Egbea que tu dois mi avoir. klo avɔ wọn le dzi o ba klẽ na nyɔ kaba. Le salaire que tu dois avoir, ce que tu dois devenir, mais les choses. Kpɔ nua na sɔe na le kaba na nyia me. Ɖeka. Nu ma ko be ame ne nyɔ. C'est-à-dire nu ma ko be ame ma nyɔ gbeɖe wa. Ne zu nu koko na nyɔ Et kaba. soumets comme Amen. Et c'est rire qui signifie que tu ne seras jamais prospère, que ça soit changé en prospérité rapide dans le nom de Le Jésus. gblɔ nam bena ŋlɔ BBC. Nu ŋlɔ BBC, c'est-à-dire que à chaque fois la nɔ xlɔ, wa ame ke la ɖo ŋku la wɔ nyɔe nɔ na xɔ alo la do ŋgbe nɔ wo dza xɔ le dɔa me ma dzidzi wa. Amewo kpata wo ŋlɔna be egbe Et soumets comme ame kewo ɖo tu ɖi nua ɖe ŋuti wa. Dɔlawo ne va ʋu ne woantɔ asɔ ŋutɔ sɔsɔ ɖɔli. Amen. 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 Mle yɔ wo be Je t'appelle. le tsitretsitsi ba dem be ʋu ya me. Et dans ce son de violence de la résurrection, Tsitre na xɔ dɔwo be ɖoƒe fifi dze. lève-toi. Tsitre na xɔ lãmesẽwo be ɖoƒe fifi dze. Tsitre na xɔ viwo be ɖoƒe fifi dze. Amen. La position, le niveau Tsitre de na ta xɔ santé, de gawo ton be travail, ɖoƒe. le niveau de Amenuveve ton ke ɖo la argent. va tso edukɔ la ƒu dukplɔ Mawu be ŋutikɔkɔe do le agbo mea. Tsitre na xɔe kaba. Amen. Et la grâce qui doit venir sur toi, les gens vont voir cette gloire de Dieu dans ta vie et te poursuivre. Lève-toi et reçois-la rapidement. Mawu ka ye li sɔgble mía Mawua. Agakpe ka ye li sɔgble Yehowa. Mawu ka ye li sɔgble mía Mawu. Agakpe ka ye ye sɔgble ye. Hallelujah. Sete kabadabari antanabale. Mikadado sikinda da bahanda la bale. Labrashita da duya bahanda la bale. Gasia game ole yi ole no teƒe ɖeka gasia game. Chaque fois, Ela nyo tu vɔa mle luttes, nyo gbe ɖe o. mais tu n'es jamais prospère, tu es toujours sur place. Vɔa ƒea mle nɔ te o ƒea le dzi ɖe dzi. Alors que Nu les ɖeka ke le années ŋgɔ le agbo me koe nyi continuent. ƒe. Tout ce qui avance dans ta vie, c'est ton âge. Egbe gɔmeɖokpe ze wa ne gbã le te o le Yesu be ŋkɔme. Amen. Que ce canari de mauvaise fondation soit brisé dans ta vie. Ŋgba le gblɔe ke. Je le dis encore. Mawu ka ye li sɔgble mía Mawu. Agakpe ka ye li sɔgble Yehowa. Mawu ka ye li sɔgble mía Mawu. Oh, agakpe ka ye li sɔgble ye. Asiwo ne xɔ alẽvia be ʋu ba gbe ɖe lãme. Maintenant que tes mains reçoivent la vie du sang de Megbe l'agneau. ʋua me ʋuʋui kɔtawo va fɔ gɔme. Maintenant je prends le sang et je le mets sur toi depuis ta tête jusqu'aux portes de tes pieds. Ŋɖe kpekpe ke le zɔn kuwo mu ɖe mɔ na gbɔgbɔ kɔkɔe be ne wɔ ɖeka ku wa nua ne ma kuwo fifi tsɛ. Et Nbe toutes nua ne choses. ma kuwo fifi tsɛ. Sɔtawo be zɔdɔme va fɔ gɔme nua ne ma kuwo fifi tsɛ. Amen. Du milieu Mɛ de ta ɖewo tête. ɖu fɛn kaka ŋgbanya ko la sɔ fɛn wɔ fɛn va zu xɔlɔ̃ kuwo egbe ke wɔn ne hɔn ya ƒli me. Do ŋgbe ma wo ɖe dzi na me be se ne kaka ya ƒli me. Subekabe. Do le me fifi la. Subekabe. Libéré by the Subekabe. blood of Jesus. Amen. Zokui eneawo adewo ne se be megblɔ nya ɖi kple Ezekiel 37. Je prophétise avec Ézéchiel 37. Nu sia nu ke gblẽ le agbewo meɖo eɖo kpɔ wa. Amen. Et toute chose qui est détruite dans ta vie, qui n'a jamais Ɖɔɖɔɖo ne ke été ɖe me kple aya ya restituée. fifi la. Et que la restitution rentre par ce vent Elã maintenant. yiwo ne va eƒuwo ŋuti. Amen. Que la chair apparaisse sur les os. Ame ɖe sia ɖe ke le dzidziƒe akpe ɖe ŋuti o vɔ nye le ŋua me yɔe kple Ezekiel 37 be se ya be ne va tsaklo ne wòawɔ nyuie na wo. Et toute personne qui se trouve à l'extérieur, mais qui doit te faire du bien, mais cette personne a été chassée loin de toi. Je l'appelle avec cette parole qui se trouve dans Ézéchiel 37, qu'elle vienne pour te faire du bien. Fifi la Maintenant, xɔ nuwo. reçois tes possessions. Mawu be amenyenye ne ke ɖe me wòzɔ. Amen. Amen. Que la nature, la personnalité de Christ Wọ́n rentre má en toi. gba do ŋugbe na wo gbeɖe ye woɖe agbe dzi wɔwɔ. Ye me Amen. ɖe gbe na November abe ne se. Je ordonne À partir de ce au mois de minuit novembre ya, aseye ke dziƒom so kpɔ, Amen. ɖo ɖe agba agbewo gbɔ kpɔ o, ɖo aɖevi gbɔ kpɔ wa, ne ɖe bla wa wɔ kaba. Soubekabe. Amen. Ɖaseɖiɖiwo ne dzi ɖaseɖiɖi. Que les témoignages, Tɔwo ne va font des nusasa témoignages. amenuveve luʋɔ ne kpɔ gaɖeɖe. Amen. Que les âmes reçoivent la libération. Emanya le wɔ ɖo Mawu le wò yra hã o. Tu ne sauras pas comment tu fais et Dieu te bénit. Yosef be se ne ƒo le 11e mois me. Que Fi la ke loi de mu Joseph dze na o. souffle dans Fi ce ke 11e tɔwo mu mois. ɖo kpɔ le yayra me nɔ mu ɖo kpɔ le yayra me o. Amewo ɖeke meɖo kpɔ oa. Me be Yosef ƒe sea ne kɔ o, magayi prison ɖeke o lo. Amen. Wɔwɔ magayi 3 P théorie des 3 T P wɔn. Wɔwɔ magawɔ o vɔa. Amen. Mawu le ve nu o kaba ba nyɔ Amen, kaba. amen, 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 Elabe amen. game aŋgba le o. Amen. Et O toi, kɔ o le puits, kɔ o le prison vɔ. Fifia palais kpɔtɔ ge ɖe palais le novembre me. Amen, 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 amen. Décembre kudo novembre ano hu palais ba gbo na o kaba. Me bo ne ʋu agbo na o kaba. Amen. No ʋu palais ba gbo na o kaba. Amen. No ʋu palais ba gbo na o kaba. Amen. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Et que le mois de novembre, le mois de décembre, t'ouvre les portes du palais rapidement dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Nu nyuiwo ne gbɔ va. Des bonnes choses reviennent. C'est le ne nyi be depuis 2015 alo 2020 yo ɖo la nyi nu gã. Voa 2025 me ya nua tsi ŋgbodo mea. Mawu ke nyi sɔ va yi egbe ku sɔ ke gbɔna. Amen. Ne yi ŋgbodo me ba sɔe va nɔ ba sɔ va Amen. na Amen. wò zã. Amen. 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 Ne gbogbo mla anyi be dzagbe ƒo minui kpɔ ɖe. Eh. Wo ne sɔ nu nyuie wɔ va nɔ. Yesu be ŋkɔ me. Amen. Mawu ne tsu fɛnwo kpata Que nɔ. Dieu paie toutes tes dettes. Mawu be gbɔgbɔ ne tsu fɛnwo kpata L'Esprit de nɔ. Dieu paie Ne toutes tes do dettes. ne kiki ame ɖe kpo ba gblɔ be bik le fu na abe ɛ meke ma xɔ nua kuŋgbɛ. Amen. Meke ma xɔ nua kuŋgbɛ. Amen. Kaka va nya lɔa Amen. miliɔn yewo sɔ ɖo ɖɔ. Amen. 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 Ewɔ ne ta mi gblɔ be ne wɔe ɖo. Amen. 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 Mɛ nuveve ya ne ƒo ŋuti o. Amen. O ma nɔ nene. Kaka va biɔ dzidzime agblɔ be mama eko subɔ ma wa ɖo ma. Tu n'as pas demeuré tel et tes générations vont te poser la Ezã ya question. ɖe. Mɛ kasi nya mavɔ ƒe se ya me be kpɔ Mawu ne na enye kpakple o kple míaƒe dzidzimewo évidence ke dzidzime ko gbana la sɔ subɔ ya. Amen. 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 Eta dzi ne wogbe kpɔ mi kɔ ne nya be míabe Mawu le agbo ɖo la subɔe. Amen. Amen. Fifia atsukara ɖeke ma na anyi o. Amen. Dzesi kple ŋkunu ko adzɔ woanya be Mawu le la. Ne le Amen. Amen. Et que les signes et les merveilles qui vont se produire et les gens vont savoir que Dieu est dans ta vie, que cela s'accomplisse dans le nom de Jésus-Christ. Ne ɖi wɔn wòatɔ dzɔdzɔ kaba. Que ça s'accomplisse. Rapidement dans le nom de Jésus-Christ. Ɛɛ dzɔgbenyui kple amenuveve ne kplɔ do le dzinu yeye ya me. Amen. Oui, Ako le fiawo tame. Aɖu le fiawo dome. Aɖu le bubumewo tame. Aɖu le bubumewo dome. Amen. Woaƒo asigbe na wo be Mawuwo le agbe nyateƒe. Ne ɖi wo kpekpekpekpekpekpe. Ne ɖi wo kpekpekpekpekpekpe. Nyɔe ne dze si o. Nyɔe ne ko nu na o. Lãmesẽ ne dze si o. Lãmesẽ ne ko nu na o. Edɔ ne va. Sasa ne va. Nusasa ne dze si o. Nusasa ne ko nu na o. Ee, yina nyɔ loo. Fi gbegblẽ anɔ alẽvia be ƒu nete fli ɖe eme. Fi nuvɔ̃ anɔ amenuveve ne ƒo nu le fi ma. Fi gbegblẽ ava ku ava. Kristo ƒe agbe kabiɔ ne yɔ dɔ nàdo le eme kaba. Ebe Yosef ƒe agbe ƒe se le gã me ne ɖu dzi na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nukunu ɖe ne dzɔ ke la na adevi ame kewo le suivre na mi wa. Amen. Wa be ee. Amen. Mina míayi arbre de vie. Amen. Le Esaïe chapitre 2 be se me. Et selon Esaïe, le chapitre Mekpẽ 2. ɖe xixe ko nea katã. Amen. Zogui adewo katã me bena ne dzɔ yevowo ava subɔ, fiawo ava subɔ, Amen. bubumewo ava subɔ, Amen. hafi Yesu ava. Amen. Le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Metre nu le Tɔ, Vi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋkɔ me. Amen. Je le scelle dans le nom du Dieu, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Dzinu ewolia wuiɖekɛlia ne he nukoko mavɔ va na wò. Amen. Wuievelia ne he ɣeɖuɖu kple aseyetsotso kple akpedada va na wò. Yi na nyo. Amen. Yi na nyo. Amen. Yi na nyo. Amen. Ame ma na nu o ne na nu o. Me yewo wɔna nyuie na sa yewo trɔ ƒe ŋkume woŋlɔ be wa. Mefu mo nɔ kple ʋua. Wo ne kpɔ woayɔ kaba. Amen. Sube kɔme. Nu sia nu ke adze ame nyuie wo be womakpɔ dɔ awɔ o la, mi ɖe wo ɖa. Amen. Le sube kɔme. Odida, odida, odida. Aʋa si te ɖe nye dzi dzi la, odida. Odida, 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 da da da. Agbe si kpe ne ɖi lo. Nu katã. Le Yesu ʋu la me. Alléluia, odida, odida. Asigbe gbagbe na Gbɔgbɔ Kɔkɔe ɖo. Nu katã. Le Yesu ƒe ʋu la me. Alléluia, odida, odida, odida. Da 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 da. Nu katã. Le Yesu. Alléluia, odida. Wombo, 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 wombo. Ah, si te Nu katã, nu katã. Le Yesu. Nu katã, nu katã. Asigbe. Le Yesu, le Yesu. Glory. Nu katã, nu katã. Le Yesu, le Yesu. Eh, la me. Alléluia, odida. Mawu ba si ke ŋkplɔ le agbewo me kpɔ wa ne tɔ kpɔkplɔ so egbe dzi. Et que la manière dont la main de l'Éternel ne t'a jamais conduit dans cette vie, qu'on commence par te conduire à partir d'aujourd'hui. Novembre ne se. Que novembre écoute. Ŋukpem le o, kum le o, agbegblem le o, Il n'y a pas de adzosɔame mu le o. honte, il n'y a pas d'échec, il n'y a pas de surprise désagréable. Nyuie amenuveve lãmesẽ agbedzidzi Mawu be amegbɔnɔnɔ esugbɔ le mia gbɔ. Amen, amen, amen. Les bonnes Nɔkpɔ choses, la ŋgara, nɔnɔ longévité, kpɔm, ŋgbagblɔ la ame nɔ présence de ŋgbagblɔ. l'Éternel soit avec Regarde-moi. nous en abondance. Fi ka amewo la to la gblẽa ne míami to amia nyɔ. Et là où les gens passeront, ce sera la mort pour eux. Lorsque nous passerons par ces endroits, ce sera pour nous la vie. Fi ka amewo la to la biɔ ɖua ne míami va wɔntɔ ne va ku va na mi. Mais. Et là où les gens iront quémander leur pain, lorsque nous irons à ces endroits, que les gens même soient habiles à nous donner au nom de Jésus. Masɔ aseye kpɔ dzidzɔ be míanyo ne kpɔ mía ne sɔ aseye ba kpɔ dzidzɔ be míanyo. Et ce qui ne s'est jamais réjoui pour la prospérité de quelqu'un, lorsque ces choses nous verra, qu'elles se réjouissent pour notre prospérité dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Mabia ame ta be wònyɔ wònyɔ ŋkɔ le dzi ma tso egbedzia no biɔ tɔ be wònyɔ le dzi o eye wogblɔe ko ŋgblɔ tsɔ la wɔ ewu nene le Yesu be ŋkɔ me. Et ce qui ne demande jamais ce dont l'on a besoin, lorsque cette chose nu va ke nous voir à ƒometɔwo partir mu wɔnɔ d'aujourd'hui, kpɔ nu ka ame vevewo mu wɔnɔ kpɔ nu ka amewo dzesiwo mu wɔnɔ kpɔ wa ŋdo gbe ɖa be so novembre dzia woawɔe nɔ kakaka 1er janvier kaka yi novembre ke ɖe agbava wo ŋutɔwoe la gblɔ be su nene gbɔ ŋdo gbe ɖa be Mawu ne surprendre o gake mo mle nɔ te kpɔ ŋɖe kpe wa ne Au moment où surprendre tu ne nu nyuie ne n'espérais va. rien. Au moment où tu n'espérais rien, que Dieu te surprenne. Ye gake mo le nɔ te kpɔ nua ne surprendre wo nu ko le nɔ te kpɔ tsã. Ewɔe be nyi Mawu ta ne di ŋuti o. Et aussi au moment où tu espères les choses, que l'Éternel te fasse plus que ce que tu espères, parce que c'est ce qui fait de lui Dieu, que cela s'accomplisse dans ta vie dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Nu vɔ̃ gbɔgblɔ bu dom nye menya nu ke ma wɔ nu si nye mekpɔ mɔ nɔ ye Mawu wɔ nam ye nu vɔ̃ gbɔgblɔ bu dom nye menya nu ke ma wɔ nu si nye mekpɔ mɔ nɔ ye Mawu yata magblɔ be magblɔ be ɖe magblɔ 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 ble. Yehowa akpe na wo nye futɔwo ɖo nɔgbe wodza gbagba bo gake wo gɔme meɖo nye ya menya nyuie bena aʋala yata tsɔ da ɖe dziwò yata magblɔ be ɖe wewewewe ɖo yata magblɔ be ɖe magblɔ be magblɔ be Mawu wewewewewewe tre gbedodo ɖe ɔnu zi ɖeka le hadzidzia me. Et celle ta Yata prière en même magblɔ temps. be wewewewewewe magblɔ be magblɔ be ɖe magblɔ be ɖe ɖe Mawu magblɔ be akpe na wo wɔla mavɔ magblɔ be. Yehowa akpe na wo nye futɔwo ɖo nu wodze agbagba ʋu wo ŋkɔme nye ya menya nyuie aʋala menye tɔnye yata metsɔ tsɔ da ɖe tsɔ da ɖe tsɔ da ɖe yata magblɔ be ke nume na dzi ha na da akpe na ma o yata magblɔ be. Yata magblɔ be ɖe eh, eh. Glory. Magblɔ be. Mebe magblɔ miagblɔ be ɖe eh. Mawu wewewewe la. Wega hu akua ke. Wega hu akua ga yɔdɔ ga ve mianu lo. Amenuveve agbetiti lãmesẽ ye tsɔ ɖi ƒo na mi ɖo ne menye wɔme ka awɔ na mi Yehowa fofo mavɔ mawo mawu nu kankan katã tɔ aleke woanɔ na mi magblɔ be. Edo gbe na bubumewo katã. Saluons tous les honorables. Edo gbe na miabe ame vevewo le kpeƒe ku dzidziƒewo. Nous saluons toutes les personnes qui nous sont chères de près comme de loin. Mawu ne yra wo. Que Dieu les bénisse. Yɔ ŋutifafa na Togo dua. Nous demandons la paix pour le Togo. Eh, ne wokpɔ xɔ Yesu agblɔ nya kpasa do nye. Et si tu n'as pas encore reçu Jésus, Mais déclare toi, ces Jésus. paroles après moi. Seigneur Jésus, Ŋse nya o. j'ai écouté ta parole. Xɔ se be wònye luʋɔ be ɖela ko aƒetɔ. Et je crois que c'est toi qui es le sauveur et le maître de mon âme. Egbe Aujourd'hui, ŋsɔ dzinye ʋue me. Ŋsɔ dzinye xɔ se. je le crois avec mon Sɔ cœur. nu nye le ʋue me. Je le confesse avec ma bouche. Be va zɔn aƒetɔ lu fiɔ kudo ɖela mavɔ ɖe agbenye dzi. Et que tu deviennes maître, roi et sauveur éternel. Nye xɔ ɖe agbenye sɔ yi pour ma mavɔ. vie. Je te reçois dans ma vie éternellement. Nu sia nu ke le asi nya zu tɔ. Et tout ce qui m'appartient est à toi. Katã be masubɔ le agbe ŋkeke nyewo Fais kpata le me. vœu de t'adorer tout au long de ma vie. Gbe nu le xexea gbɔ. Je rejette le monde. Gbe nu le sesewo gbɔ. Je rejette Sɔ les... agbenye kpata sɔ de asi na wo. Et je te donne toute ma vie entière. Kpe ɖe ŋutinye be makpɔ o, manɔ agbe na wo be gbe ɖeka makpɔ ŋkume ku ŋkume. Aide-moi à vivre pour toi afin que je te voie face à face. Kpe nɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe ɖe kpɔkpɔ be dɔ gã ko wɔ nam ta. Merci Saint-Esprit pour cette grande œuvre de salut que tu as fait Ŋda pour kpe nɔ moi. be wòe le dɔ dzi. Je te remercie de ce que tu es à Le l'œuvre Kristo Yesu be ŋkɔ dans le me. nom de Christ Jésus. Amen. Amen. Mawu yra wò be wò hũe me. Dieu t'a Ne béni wole parce que tu didiƒea as dzi confessé. teƒe ɖe ko wole fiɔ Mawu nyagbagbe na yi fa. Et si tu es loin, cherche là où on prêche la vérité de Jésus-Christ et tu y vas. Wa ne wole didiƒe wa, mi le ado gɔme ne gbe va la pampa kpo aɖo mɔ be le yi aʋata me. Église Arbre de Vie, Bible TV numéro 2 kpɔ la kplɔ va. Église Arbre de Vie le aʋata me kpɔa. Mɔtɔ kpata to mɔ ba me ve me wo dzesi wo la kɔkɔ va bɔbɔ ɖe. Amen. Kɔsi ɖe agbea mi kpe wo ba va mía subɔ loo. Amen. Mi kpe wo ba va mía subɔ loo. Amen. Mawu yra mi. Amen. Et si tu es proche, nous t'invitons à venir adorer avec nous. Nous nous trouvons à Adidogomé, à Batame. Si tu viens à La Pampa, tu demandes aux aides qui sont là-bas, ils vont t'y amener. Église Arbre de Vie. Amen. Mawu yra mi gbogbo ɖe. Dieu vous a béni abondamment. Sebe ɖeke mi nye nenea ŋkeke ko wonɔna ferie wa mi vana kaba va dona gbe ɖewo ɖa. Et comme nous le savons très bien, les jours qui sont fériés, nous venons très tôt le matin pour prier. Ne Mawu ɖe mɔ sɔnde kɛ me kaka 6 heures au moins miatɔ prière di 6 heures 37 heures miate kpafa na mi sia mi ne te yi ebe dɔ me. Amen. Amen. Et si Dieu le permet, déjà demain Miaba kaba matin, miakpa kaba lo. à 6 heures, nous serons déjà là. Nous allons vite commencer pour que nous puissions aller travailler après. Mawu yra mi. Dieu vous a béni. Mawu yra mi. Dieu vous a béni. Mawu yra mi. Dieu lo. vous a béni. Shalom, shalom. Paix, paix.